Argon ya makro langsung naik. Ini samung kelaimana nunggu borok kiro. Tinti berasal hancang kani borok kiro. Tapi kiro je grade ati berlain tadi. Jeng tini mandai bisini ek nong wato. Jeng tini kaisa joining program kelaika. Joining program 23 families tai 63 voters jeng mangka. Bangno puliano kabai kubai langsung cinti promote ho. Tai bubakaran hamai maya pro tangge bini tai tuma bai jeng tini asu jopti faimanga tai busango tebo joining program tongo sal kore jeng program khaitanai aman bagai jara jengno tini logirka media partners nono pipeline hambai chini oro phaisok kujak jeng to bumung khoya bo party ni phaya phia jeng jottono je kun party infan phaito jeng jottono khabai khubai lamsogo kunoro onti party nasuk phai onti party asuk phai ni jeng saya pulian chini tau bo sajaglak Hai bagai haji ko sini chairman sahab tunggu mandai bisini sini takut okra Ojit Deburma sini tunggu chairman tunggu subjunal chairman bono pipeline hambai jeng jotuni gedalui je samuklai jeng tini je joining program kami 23 families tai 63 voters bono pipeline hambai yafrei sini orang kisah kok samani aran nafsu sini bora aiwatun omo mandai tribal colony 2 nong word gai asung kognar sini bugra aigloptun tipra mota aigloptun jeng greater tipralen tebo dakti mantun asuna asuk saina kognar sini hamba jotno joining khaina rukno ang non blake khabai lamsugo tan bage khe norok botini saiman kha bobagan samung boba hai norok nubunukha on bage norok siwoi saimano phaim bage norok blake hambai norok no khabai na hambai ro norok na ang on bage sini takurok tabuk bo kabangma kamirogo sung khasia ba saimanya bogaran samungno aun bage ang koinar nai joto kamini takuk tai bukuk sorongno norok bo phaisiri sini dofani phiok tanibo sini greater tibalen samungo samung tanglai thanibo sung joto no yapri baksa kai kha thanjake sung samung tana bage sung bai baksa logiri phaidi aun bage sung tabuk sung o kamibo bo kebo tongkho phaina musuya tongkhe norok bo please phaijari sini dofa yok thene sung joton thansang na nango sung joton ya phir baksa na nango aun bagang koinai o kamani kebo juri tago phaya tongna rokno phainani bagai tebo sung actually tabuk sung phaijak o phaijago sung samung khaite tamo hangke sini greater table samung tamo hangke sung sini kamibo jotono no thanchake jotono ekta khe sung saimano bobagara samoni norok mujmono je kuno jaga babasan खाइके हेंके सिनि दफाना एक टांग नि हिसाव थान सांग नि हिसाव अबनो जों नासिं मा तंनाय थानसा तै एकटा आ एक टांग नि हिंके जों जत्तनो खाबाक्सा जों केबनो हामिया हियावै जों केबनो अबहाय आउन बगे जों साथायकलाय जों दिनि गोबांबा पारि दं बबग्रा ताव कुन पाजिना हामिया हियाको जों जस्ट बबग्रा जे सामु खाइने रबो जों कुन पार्टिना हामिया हियाको tan bagai hingke sini dofani samung khaitinibo जों बयनो हामिया हनै जों kaham मुथाना आबैया kaham bobo हामिया bobo जों हाइ बरक नों हाइ बरक साइमाना नांलाय kaham tamनो होन